juntos. De hacer una comida para Lincoln como una sorpresa cuando llegue la noche, pero no, Entiende, hija. no me está funcionando mucho. ¿No la sigue grabando, mami? ¿Cachado algo de cocina? Nunca, pues. Ya, Gloria, no seas pesada, pues si estoy intentando, ¿qué te cuesta? Ayúdame. Bueno, a ver, ¿qué quieres hacer? Ya, yo pensaba hacer un risotto, pero es que no me está funcionando, en verdad. Lo traté de hacer, pero... Entiende, pues sí. planeado. Sí, por lo mejor. No, no, no.